Use reusable bags to carry groceries instead of plastic bags. Carry your own reusable bag. Plastic pollution. No plastic bag. Make a change. Bring your own bag to save the environment. Say no to plastic bags. No plastic. No plastic. Plastic use kura para dunia bishi letera kuri di ase, etu karne no plastic. World Environment Day din te Seva and then Nen North East Network. Tai khan para etu say no to plastic laga example dikha ase. Bag, polythene, eku plastic use nakuribo. Pura non plastic khan hi use kuribole. Seva aro NEN. Tai khan para etu koa ase de, World Environment Day laga nam para. See? Dunia bachabole karne plastic khan tu pura philai di ase. No plastic. No plastic. Professional stitch tailoring. Plastic philabole karne etu iman mehnat kuri ase. Haribo. Poisa philabole kam nai. Clothes khan etu purana ase na, etu khan para first class banai ase. Reusable. Sabi? Plastic is toxic for the environment and required us to say no to plastic. On this day, the Self-Employed Women's Association showed an example to say no to plastic. They also gave an awareness on plastic and its effect. They also had a cleanliness drive in and around the town, especially the plastics. Say no to plastic and yes to happy environment.